Assalamualaikum kanalımız azaları. Mine kavuşuru atırız. Basa bas. Qovuş orqı zaman deyilər bolsa 101 91lik 101 51 31 qovuş oramız. Buğday joşqa şalı orla biraz verir. 101 91lik 101 51 31 telefon qılın. Құрып береміз Құдай қаласа. Аккурат не қылып тастанады мынаке қауыштар деген. Көрсе де тіп-тіксіз көрді дек, отлично көрді бағаласа. Телефон қылын. Құрып беріп сақаз осын. Қауыш, жоңышта, шалы, бұғдай, парқы жоқ. Орлар өреді. 91'lik 301 51 31
теп текс кылып сайылып жүрөт анеки. Законный кылып орот. Телефон кылам. 91 101 51 31. Не урлығалары бірден бір атты лишний қытақлап кеткен. Законный. Лишний қытақланған. Законный тақлап түсірген. Сасып кетмейді әндәйі. Жоқ деп, ана тақлап түсіреді. Тақлап алып кетеді. Зор, короче. Заказ болса телефон қыларым. Орып жарамыз.